Bueno amigos, aquí arreglando una Chevy Tahoe. El código que sale es el B300, Random Misfire. Lo que encontré es que los knock sensors, este se mira bien, pero este está demasiado rusty. Estaba lleno de agua también. Esos van aquí. Y aquí está el input. Cambiar, aquí tengo los empaques nuevos y pues vamos a cambiarlos, a poner los nuevos. Los sensores son estos, son AC Delco original. Ya vamos a ver cómo termina esto. Okay.